Hello friends, tini 26 tarik 4/2024 ni sal maribo tini orok nang house common ranan bagi phai tongo kemia 10:46 ke bayap songrok no miang 6ta house romani jaga nong nang confront house hairka 1/8 ni kenorok mani mangkhana 1 house direct success 10 kenorok jemia thangnai rok kaito mankhana ke bayap song tini norokani channel lo subscribe khlainyan tapok di bayap song tini hai norok ni thani bo common house ran bagai blakheno sakthari norok ni thani bo norok ni chubasu manani bagai video srami tongo ke bayap song tini norok an channel no subscribe khlainani tapok di ke bayap song norokoro sarai nugui mangkhana ke norok no house line ranani sekang ang norok no mia 25 tarik ni khela no kisa phunuknai kana je bayap song mia 25 tarik ke norok nang o jaga norok nang mia 1 house by 8 house norok nang target mani pia or je 6ta house romani jaga bo second 4 house bo nangkha second 4 house hote bang norok guti remani obo kisa salkha haikono bayap song norok no house lang tarek no rekha kahani bagai norok ani se video no nai tongnai rok norok khebo belakheno ani channel bisingtui norok success manai tongo ke tini bang norok no success khlairnani thangnai house ke tini ba house kisa bangnai bayap song house line rana thangchnai tabuk ang norok no tini norok nang house rnai 0 house 5 house 7 house 8 house 9 house ka bayap song norokoro sarai nyugui tongkhana ke tabo ending norok ni thani bo ending ranan bagai thangi tongo tini norok no ending ranai 3 norok no 3 ending rekha ke tini 3 ending 5 on mano ke norok nang oro tabuk hit guti risinai hit guti ke bayap song norokani channel no subscribe khlainyan tapok di 03 53 73 83 93 kenorok nang o 5ta oro hit guti rui naikha kenorok obo thungi nadi ke tinani mote kangke ang tini belai kheno ani hisab ni mote ke 8 house confirm mungjagai tongo ke bayap song norokani channel no chachagoi tong khe norok subscribe khlainani tapok di।